Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Bang Bonar. Ya lah, tambah ganteng aja ya. Halo, Mak. Mau ngopi kali, mau ngeteh? Nggak usah, Kak. Aku ada perlu sama Amang Kong. Ada apa lo perlu sama gue? Anu, Amang Kong, kebetulan aku bawa teman ini. Teman aku ini mau ngontrak di tempat Amang Kong. Itu yang sebelah kontrakan aku itu, Amang. Ah, kagak bisa. Kadang-kadang Mi suka ragu deh sama Mamat. Bener nggak sih sayang sama Mi beneran? Emangnya kenapa sih, Mei? Habis Mamat gitu sih, kayaknya nggak pernah kangen sama Mi. Kangen. Mei, setiap hari kan kita udah ketemu. Emangnya kalau kangen itu kalau udah lama nggak ketemu aja? Buktinya Mei, tiap hari kangen terus sama Mamat. Kok nggak nyambung ya? Mungkin masih kuliah, Bu. Barangkali. Enggak kok nyambung. Enggak, Mah. Mei lagi santai-santai aja di kampus. Kamu udah selesai kuliahnya? Udah, baru kok. Terus kamu mau pulang sendiri atau dijemput, sayang? Enggak, Mah, nggak usah. Biar Mei naik taksi aja ya. Ya udah ya, Mah. Dadah. Kita pulang sekarang ya, Mei. Bang, belum selesai. Ada apa lagi rupanya Bobotak ini? Abang serius banget sih ngobrolnya. Ya serius dong. Soal pekerjaan masa mau main-main sih? Masalahnya Bang, Mei itu udah pulang sendiri naik taksi. Ya sudah, susul sana ke rumah. Loh, Abang? Aku masih mau pergi sama Lamhot. Lihat rumah yang di Menteng itu. Abang itu kan belum sembuh. Masa iya sih ke lapangan? Lagian abang nggak malu ada luka di kepalanya gitu? Urusan bisnis mesti malu. Sudah, pulanglah kau sama Karto. Biar aku diantar Lamhot nanti. Ya sudah, kalau gitu aku pulang dulu. Mari Dek Lamhot. Ah, iya. Mari, Kak. Ya Bang, pulang dulu. Yo, hati-hati. Perempuan. Bikin pusing kepalaku aja. Tak tahu dia, kepalaku pening tuh mikirin anakku sama Berik. Ah, itu sudah biasa, Bang. Perempuan itu tak suka kalau laki-laki itu banyak bekerja di kantor. Makanya kakak itu maunya pulang sama abang. Iya, Kak. Percuma jadi sarjana pertanian. Nggak ada yang bisa dicangkul di Jakarta ini. Baru dapat penumpang orang Inggris saja, aku harus kursus bahasa Inggris. Nanti kalau aku dapat penumpang orang Jepang, harus kursus bahasa Jepang. Coba kalau semua penumpangku itu orang Batak, enak kali aku. Nggak perlu. Abang sudah pulang. Baru saja. Mana bidadariku? Sudah pulang belum? Bidadari? Bidadari siapa? Baru saja. Aku beri bercanda sedikit. Sudah bingung kau ya? Maksudku Menar. Menar sudah pulang. Abang ini kenapa sih? Kok tumben? Aneh. Aneh? Aneh apanya? Masa aku nggak boleh bercanda sama kau? Hei, bidadariku. Papa? Rupanya baru pulang kau, Inang. Naik apa? Naik apa? Naik taksi. Pasti kau capek dan lapar, ya? Kau minta makan sama mamamu ya. Aku ganti baju dulu. Mah, kok papa aneh sih? Dikasih makan apa? Mama nggak ngasih makan apa-apa. Tapi kok papa jadi berubah gitu ya? Iya ya. Mama juga bingung. Mari bang, biar bawa ini. Masih jauh lagi Bonar kontrakannya. Ya, kebetulan tepat di depan abang inilah kontrakannya. Saya pikir masih jauh lagi. Ayo bang. Ayo. Masuk bang. Bonar. Iya bang. Udah berapa lama ini tempat nggak ditinggalin nih? Aku juga tidak tahu betul bang. Kebetulan semenjak aku tinggal di kontrakan sebelah, belum pernah kulihat ada orang tinggal di sini. Iya, rasanya pengap betul ya, nggak ada angin masuk. Agak gelap lagi Bonar. Iya, gelap. Bonar. Iya bang. Tas saya, tolong. Tas, oh, tas. Bonar, tolong kau gelar. Ini tolong kamu pasang di tempat yang bisa dilihat orang ya. Di dalam sini bang? Iya, di ruangan dalam sini. Pakai apa nempelnya? Ada. Saya bawa paku payung. Lis, gue tuh malu ngebet bener, Lis. Gue minta tolong deh, lo mau jadi bini gue, Lis. Pites ngebet mah. Ya, lo sih gak bercanda, gue serius, Lis, bener. Rayu aja. Bukan yang ngerayu, gue ngebujuk supaya lo mau. Sama aja. Sama ya. Nih, bawain. Ya, jangan kata angkat ember, angkat lo juga gue mau, Lis. Wah, enakan. Lis, lo kan diciptain dari tulang rusuknya Nabi Adam, lo mesti mau sama gue. Ya elah, Nabi dibawa-bawa, nggak sekalian aja mak lu bawa. Ya, lo yang udah mati lo bawa sih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Bang Bonar. Ya elah, tambah ganteng aja ya. Halo, Mak. Mau ngopi kali, mau ngeteh? Nggak usah, Kak. Aku ada perlu sama Amang Kong. Ada apa lo perlu sama gue? Anu Amang Kong, kebetulan aku bawa teman ini. Teman aku ini mau ngontrak di tempat Amang Kong. Itu yang sebelah kontrakan aku itu, Amang. Ah, kagak bisa. Si Memet aja yang pakai dasi, kagak bener bayarnya. Apalagi yang begini menang tampang doang, kacamata aja. Sama itu tuh apaan tuh? Maaf, kenalkan. Nama saya Hendar. Jangan lama-lama, ngomong sama gue, salamannya masih lilis. Saya pikir tangannya engkong, pantes halus benar. Maaf, Kong. Saya tuh nggak ngeliat, Kong. Ya, begitulah. Sayang ya, keren-keren, buta. Tapi yang penting mata hati jangan buta. Alhamdulillah. Sini duduk. Kita mesti syukurin pemberian Allah ya. Nah, ngomong-ngomong ente jadi ngontrak berapa tahun? Buat pertama saya ambil 2-3 bulan dulu deh, Kong ya. Ya, boleh. Gue yakin lo pasti betah. Si Memet aja yang nggak bayar, betah. Ya, kalau nggak bayar sih saya betah-betahin, Kong. Iya ya, tapi lu jangan kayak si Memet. Iya. Ngomong-ngomong berapa duit sebulan, Kong? Ya, sama lo ya 100.000 aja deh. Nggak kemahalan, Kong. Ini buat orang buta nih, Kong. Nggak buta nggak melek sama. Sembako, bensin naik, buat orang kaya buat orang miskin sama. Ya, ini buat saya dikurangin deh dikit. Ya deh, sama lo 75 aja deh. 75. Iya deh, Kong deh. Ya, jadi Kong ya. Iya. Bonar. Iya. Belum sah. Ente belum bayar. Iya. Saya bayar 2 bulan dulu ya, Kong ya. Iya, boleh. Kong. 100. Ya, 50 ya. Hah? Kurang. Salah. Iya. Yang 1.000-nya bawa sini sama 5.000-nya. Ini, Kong. Wah, bener-bener tajam mata hati lo. Gila. Nih, kuncinya nih. Iya. Bonar. Iya, Bang. Tolong pegang Bonar. Ini Bang Bonar, pindah dong, deket Bang Hendar. Iya, aku kan tinggal sendiri. Berdua sama Lilis. Lilis, lu nggak usah ngontrak, lu kan bakalan jadi bini gue nanti. Siapa yang mau? Ah, lu begitu ah. Sepet. Sepet. Bonar. Iya, Bang. Ayo. Iya, mari, Bang. Mari, Kak. Aman, Kong. Iya. Banyak dong duitnya. Iya, 150 ya banyak. Tuh. Oh iya, bedak Elis juga habis, lipstik habis. Gimana ya? Tenang, Mang Kong tenang. Nih, 30 cukup buat bibir merah mah. Kurang. Ya. Ini gue tambahin 20 deh. Tuh. Ya. Segeran duitnya sama orangnya. Tuh, lu sih begitu sih. Ngomong-ngomong besok entar malam deh ya, kita nonton Tanjidor yuk. Tanjidor. Nggak ada yang lain tuh tontonan. Nonton diri ah. Lo duitnya mau, diajak nonton kagak mau lo. Gila.